Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 8, a neu 14 pan 21na sungah bang mu i hi hiam cih leh, nungzuipite in ah khomun a puakkhak loh lam, gunkuang tungah kah ciangin ah khomun puakha lo ahih manin khat bek nei lai in ah, tua panin ah lungkham in ah bang ne ding cih lungkham ahih manin a kikupna thu i thei hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah amaute bangci bangin vaikhak hiam cih leh, note in ah Pharisee mite i silgo le Herod kumpipa i silgo tawh na kisawh loh nang un na kidawm un ci-in ah thu a piakna. Tua khit teh na lungsim uh khauhsak lailai na hi uh hiam ci-in ah dotna. Tua khit teh bangci lai hiam cih leh, note in ah mit nei napi-in mu lo, bil nei napi-in za lo ci-in ah a nungzuipite na tawng hi. Tu hun sunga i sim Lai Siangtho hih Marku gelh Lai Siangtho i et ciangin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite a totna ahi zongin, Judah mite in zong Topa Jesu kiangah na lamdang a ngetnate ahi zongin, tua bangin ah upna picing lo ahihna thu tampi takin ah i thei hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bangci hiam, hih Pharisee-te i silgo le Herod kumpipa i silgo tawh kisawh lo ding ci-in ah a nungzuipite nakpi takin thu hilh hi. Pharisee-te i silgo i cih ciangin bang hiam cih leh, amaute in ah Topa Jesu in na lamdang bawlte mu, a thugente zong a bil tawh za, himah taleh a lungtang sungah lut thei lo ahih manin, um zo lo ahih manin ah na lamdang ngen. Amaute in tel theihna, muh theihna kha mit tuate taw ahih manin ah a muh hangin ah um nuam lo. Tua bek tham loin a puatham a nasepna, khutsilnate ahi zongin, Mosi thukham zuihnate tawh siangthona a kingah ding sa in ah a lungsim kipuahpha lo ahih manin ah Topa Jesu in ah hih bangin na hih loh nang un na kidawm un ci-in ah a nungzuipite kiangah gen hi. Herod kumpipa i silgo in ah bang hiam cih leh, Herod kumpipa in ah thuman le a man lo thei. Tuiphumpa Johan in ah thuman hi, Pasian nasem hi cih thei. Ahi zongin ah ama i kamciam khat a pelh ding lau ahih manin ah a man lo mah in ah gamta in ah a gawngtan teitei. Tua pen Herod kumpipa i silgo hi. A siapha khentel thei napi in ah a pha zui nuam lo, a sia mah a zui teitei. Tua ahih manin tuni in ah a nungzuipite tungah Topa Jesu in ah nakpi takin ah thu hilh hi. Eite zong hih Pharisee mite silgo tawh i kibang hiam? Herod kumpipa silgo tawh i kibang hiam? A nungzuipite mahmah in ah Topa Jesu tawh gunkuang tungah tuangkhawm himah taleh, moh pen pongmoh khat bek nei ahih manin a nek ding patau in lungkham in kikum mawk hi. Tua pen Topa Jesu heh hi. Bang hang hiam cih leh, Topa Jesu tawh omkhawm napi in ah bang hangin lau teitei ahi hiam? Bang hangin lungkham teitei ahi hiam? Topa Jesu mahmah in ah na lamdang a bawl theih lam pen amaute in a mit tawh a mu thei, a tel thei, a en thei, khomun pum nga tawh mi 5000 a vakna thu zong a thei khin, a val awmnate zong thei himah taleh, tuate mangngilh in ah amaute a lungkhamna thu a muh ciangin Topa Jesu in ah heh in ah na na tawng hi. Tuni in ah eite in zong i nuntaknate sungah Pasian in na lamdang tampi hong lak khin hi. Ei mai-a thupiang, i pu i pate khanga thupiang, ei khanga thupiangte tungtawn in ah Pasian vangliatna tampi i tel thei khin hi. A sia a pha khentel theihna zong i nei hi. Ahi zongin ah i gamtatna i zuih taktak ciangin ah i lungsim tawng puahpha lo in ah a puatham leitung nuntaknate bek tawh i om ciangin ah Pharisee mite i silgo le Herod kumpipa i silgo tawh a kisawhkha i hi hi. Tua ahih manin tuni tuate pan kidawm in ah Topa Jesu tungah upna i neih ding pen Topa Jesu in deih hi. Bang hangin lungkham i hi hiam? Upna a neu ciangin i lung a kham ahi hi. Topa Jesu a nungzuipite in a muang hi peuhmah leh, gunkuang tungah pai ciangin ah pongmoh lum khat bek neih hang, ahi zongin Topa Jesu ei lakah om ahih manin i lungnuam hi ci-in ah amaute in ah a lung a nuam ding hi. Ahi zongin ah amaute in ah uplahna lungsim nei ahih manin a lungnuam lo hi. Tuni in ah eite zong leitungah i nuntaknate ah bang hangin lungkhamin, bang hangin patau i hi hiam cih leh, uplahna, muanlahna a om ciangin Pasian in na khempeuh hih thei hi cih pen a thu in theory a ya in ah um thei hi mah ta lehang, i gamtatna sungah, i nuntakna, i si sung i sa sungah tuate nungtasak zo lo i hih manin a lungkham veve i hi hi. Tua ahih manin Johan masa a lian 4 a neu 18na sungah bang ci hiam? Itna sungah launa om lo hi. A kicing itna in launa a beisak hi ci hi. Eite in ah i Pa Pasian tungah a kicing itna nei lehang hih launa bei ding a, a sia a pha i khentel theih khit ciangin a sia pen gamta lo in a hoih a thuman thutak a gamta ngam ding i hi hi. Ahi zongin ah a kicing itna i neih loh ciangin, Pasian i upna a neu ciangin ah midangte maitang zahtakna tawh, uliante maitang zahtakna tawh thuman thutak gen ngam lo in ah, thuman thutak tawh i kipelh hun zong Herod kumpipa mah bang om thei kha ding hi cihte pen tuni Lai Siangtho in ah i ngaihsut dingin hong theisak hi. Tua ahih manin tuni in ah eite in ah Topa Jesu tungah a kicingin itna i neih zawh nang hanciam ni. A kicing itna nei lehang launa om lo ding, lungpatauhna om lo ding, leitungah haksatna tampi om hi mah ta se leh, kicin lohna tampi om hi mah ta leh, tuate tungah na a sem thei Pasian Topa Jesu eite lakah om hi cih phawk in ah lungmuanna, khamuanna nei ding hi hang. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah, note in bangtan vei ngak lai ding na uh hiam? Mit nei napi in ah khua mu lo, bil nei napi in ah khua za lo tawh kibang hi uh teh a cihte phawkin eite in ah tuni in ah mit nei, bil nei i hih manin, a sia pha khentel thei i hih manin, Topa Jesu tungah upna muanna nei-in thuman thutak ah i gamtat zawh nang hanciam ni. Tua bangah i hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.